Ummot hoóde yián bicí boro sis. Allaye añáráre hoódde Kuran Córifor mazé, Firaunor kissár mazé, Firaun, ze Firaune dóribolla bóli zar, ze Firaune boóut dhoilla hamol gorí felar, ze Firaune Musa alaihissalamor fisali. Ikhwani, ajib. Hédin laiggé de 10 tarikor rait, rait íba ajib rait. Din, duniyair tarík bodoli giyói de héndilla din. Duniyair mazé bolwala báñgi giyói, bol hoçé giyói de hoçé giyói, bol hákiki bolwala honnúa zahér óiye, lekin hé raitot Allaye hoódde Musa alaihissalamoré, "An asri bi ibadi laila", raite raite ó Musa bair ói zogói. Allaye hoódde, وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. Boni Israile doriya faraiyé de no, aññí far goráiyi de. Boni Israil hondilla manúic tákkil, sóiyi manúic no accíl, aññí tuáñre diyán kissá hoói. Doriya yián faraibár age Musáre ki hoiyé tará? Doriya yián faraibár age hoódde, فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. Ó Musa, añáráre hoçé ainnó, añára to dóra háiyum. Ó bái, ducmon muúntu dekíle dóra háiyum bóli dhairek no hoóis. Óite fare Allaye ítara tuáñr muúntu ainné de ítara hálak goríbolla. Tuñí Allar ikká nofsóre háwala gorí félo. Allaye tuáñre hémayot goríbo, Allaye tuáñre basáibo. Tóile ítara hottór hotá hoiyé, فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون. Ó Musa, añáráre to dóngco gorí félaiyós, ítara to añáráre ehón haçi félaibó. Héndilla Boni Israil iman sóiyi nái. Hé Boni Israilor Allaye, وجاوزنا ببني إسرائيل البحر. Aññí Boni Israil inoré doriya far goráiyi. Doriya faráiyi mottor aró ki hoór? Doriyagán aijjó faráiyi diya. Faráiyi mottor manúic hodúne bútore sóoida gorér, híbare fattór uggúare Kúda buli hoói maner. Boni Israile Musa alaihissalamore hoódde wokto ibát, اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. Ó Musa, ítara zeén niki fattór ibáre sóoida gorér suge suge saáiyoré, añárálla uggúa yó héndilla bana sana. Añára Allaré ebadot gorí de suge no dekír. Añárálla uggúa héndilla fattór ítara dóilla uggúa banai dese no. Dekkó no hondilla Boni Israil. Lekin aññí yián hoitó saáidde, héndilla koumoré Allaye ekkultú ekkule far goráiye de kiyólla? Tarár bútore hodún bála bála dilwala manúic tákke. Hom ók. Héntu bútore Musa alaihissalam, قال كلا إن معي ربي سيهدين. Abadan! Aññí Firóunoré no dhorai. Añár fúañti Allah, Allaye añáre hémayot goríbo. Allaye hémayot goijjé né? Allaye basai loiyé né? Ikhwani, háyal goró, Musa alaihissalame hoódde, قال كلا إن إن معي ربي سيهدين. Añár fúañti añár Rob asé, añáre añár Robe hedayot goríbou. Hedayot goríbou ká hoiyé, basai loibou ká nohó? Wokto yó basai loi de wokto náki hedayot goré de wokto? Basibár rastaré ikká hedayot goríbou, tóile añáttu ham gorá foribóu, ham goríle Allaye añáre basai loibou. Tóile koum ibáre Allaye basai loiyé né? Aññí yián hoitó saidde, Boni Israil endilla hóraf, en dukkót foijjé dé eçé dé behañ hotá hoór, tóu Allaye basai loiyé, tarár bútore bála bála dilwala manúic tákkil dé hétalla. Añára Rohingya koum, alhamdulillah, iman asé, yokin asé, biccác asé. Tóile Allattú magilé, ze Allaye Boni Israiloré Fironottú basai loi faijjé, doriyar ek kúlottú ó kúle far gorai faijjé, hé Allaye añáráre basai loi fare. Allah híba aijjó asé, ze Allah Musa alaihissalamor Allah tákkil, hé zomanar Allah tákkil, hé Allah híba aijjó asé. Fare né? Fare. Walakin kolob lage de héndilla kolob, iman lage de héndilla iman, amol lage de héndilla amol. Kiyólla? Añáráre Allaye ek kúlottú ó kúle far gorá fán. Hétolla hoódde Hozorot Imam Cáfi'i, ولرب ضائقة يضيق بها الفتى ذرعا وعند الله منها المخرج. حتى إذا ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها لا تفرج. Hoódde aññí eén sintat foijjí dé, eén fercánit foijjí dé, sinta fercánittú uçí fariyúm de yían añár háyalot no accíl. Zeto zeto añdár ói zargói, zeto zeto gutguththá ói zargói, zeto zeto girát fori zargói. Girá foitté foitté zeéñtte naki tháñth ói giyói, añáttu ummait uçí giyói, biccác uçí giyói, lekin Allaye añáre musibot yíanottú uddár goijjé, hálas goijjé. Tóile ó sintawala bái, ó fercániwala bái, ó dukkót asó de bái, kúc hóbori lo, bacárot lo, Allaye tuáñre hémayot goríbou. Allaye tuáñre basaibóu, Allaye tuáñre basaibár rasta yó dahái dibóu. Walakin tuáñttú kolob saádde Allaye, dil saádde, ektibár gorédde Allaye. Tóile ó bái, sábit táko, tuñí biiznillah basi faribá. Ó báiyain ól, añárar báiyaindóre forai no felaiyó duwáttu. Ziín niki aijja nukát hoó zaiyé, nukát iín muhímma, e nukát iín héyal goríyo, incá Allah biiznillah, Allaye toufík dibou. Ó Allah, añárar báiyaindóre tuñí musibotottú basai lo, ó Allah. Bicí dukkór mazé, bicí fercánir mazé, bicí sintar mazé, hálot bicí hóraf. Walakin tuñí ya Allah Rahmánir Rahím. Tuáñr bonda ól, tuñí foida goijjó de bonda ól. Allattú nora rahámot wala honókiye nái. Hátta maa dda Allattú nora rahámot wala ói no fare. Tóile maattú nora bicí rahámot, Allar rahámot. Tóile hé Allattú mago, ó Allah, tuñí añárar rahámot goró, ó Allah, tuáñr rahámot sai. Ó Allah, tuñí añárar gunáre maf gorí do. Añárar guná hátar zoriya zodi ar iín ze hálot iínor iín zodi añárar guná hátar zoriya ódde óile, ikhwani, guná hátaye dhoóñr dhoóñr ham ól goré. Guná hátar zoriya dhoóñr dhoóñr ham ól ó. Hajar al Aswad gutgutthá hala ói giyói, no? Dola duf tákkil. Hala ká ói giyói, boni Adom ólor gunár zoriya. Sanoré gandai dóre, beloré gandai dóre. Duc ki? Boni Adom ólor gunár zoriya. Insánor dá jinnator gunár zoriya. Tuáñra guná goró de iínor cis Allaye tuáñrare dahádde. Tóile hétolla ó báiyain ól, ek zonor guná, ek zagar guná, arek zagar mazé hodún maincór uore nuksani ói zagói. Hétolla nizoré yó basai lo, nizor báiyaindóre yó basai lo.